Moni ku Kenya sotunde kwaopsatu sipanathe wiki takamba nkhani ya munthu amene wagwidwa ataduladula mzimayi. Apa zachitikaso zofanana moti akuganizira kuti chilipo chimwe chikuchitika ku Kenya. Akuona ngati kuli ka organization kapena kabungwe kamene kakupanga zoopsa zomwina zogula ziwalo kapena chani. Fa bambo uyu akumutcha kuti John Wambua amayenda zake Tuesday pa 21 January amayenda atanyamula chikwama backpack mene chikuonekera pa chithunzi paiti akuyenda ndi amadutsa gulu koma pa gulu paja panaiso apolisi koma kaya chinapasa anthu chidwi nchani atikumuona amene akuyenda bwinobwino chikwama chodzaza atanangomuyimisa kuti taimani kaye iyeyo chati anayima bwinobwino mwaphe mosachita paniki mosatani atipena apolisi ena amaona ngati kuti mchikwamamo muli chamba amugwira kumuyimisa ati mchikwama muli chani kumuwuza kuti tutsitsa chikwamacho tione basi tu kutsitsa di chikwama kuyamba kutulusa ziwalo za munthu woduladula iwo acha ndi chani iye chakuti basi aliphe osapanga sopaniki osafuna olokuyerekeza kuthawa basi ukokhala du basi kumugwira tukamba mfusonera kuti ziwalo zenza ndani basi no ati mpamene akumfotokoza ziwalo zonza mkazi wake ati mkazi wako akuti basi tikupita naye ku nyumba kwake kumene amakhala ndi mkazi wakeyo wa zaka 19 tsikanayo akuti anadziwana naye kuyambira ali ana akulira limodzi ndithu makolo awo anthu abale awo onse odziwana mafamilies apa ndi apo kumakula uyo kuyapo uyo apo afika akula choncho basi nokutengana kumakhala ngati banja ndi akuti siku limenelo ati anayambana kanambana chani mpaka nakumpanga nzake chipungu choopsa ngati chimenecho ndi apo wapeza kuti wagwidwa atamunyamula mchikwama nde atapita kunyumba kwakeko anakapeza ziwalo zina zili mu bigiri zili pansi pa bedi anapeza chimpeni mmenemo koma ziwalo zina akuti palibepo sakudziona kuti zili kutiko ndi nkhani inali yoti amupita naye kuti apo pondesa anatani sana yankhe amutenga ammanga akuchita investigate pamene nkhani yomwe tinakamba poyamba ija nayenso anamugwira atanyamula mu bagi mutu wa munthu kaya mapita nawo kuti mpamene amba kudabwa kuti kodi anthuwa akupanga chani ndipo akumapita nazo kuti chikuchitika nchani afuna nofufuza pamene pokuti mwina pali zina zake kapena mwina anthu afuna umapanga matsenga kapena mwina anthu afuna kugulitsa sakudziwa kuti china chake chikuchitika sizili bwino iyayi chifano zamba kudabwitsa kwambiri ku Kenya kumayambiriro kwa 2024 so zinachitikaso nde izo nzomwe zikuchitika ku Kenya zoopsa kuti munthu oti akuti mwadziwana kwambiri ali ana nkukula mpaka nakukwatirana enda anthu ofotokoza kuti mwamuna ndi munthu ofatsa kwambiri ndipo anthu atutumuka kuti munthu ofatsa sapanga zina zilizonse zosadziwika bwino kuti zatani kuti apange zinthu zoopsa ngati zimenezonse nde zomwe zikuchitika ku Kenya ndi zimenezo zoopsa chonchi kaya nkuzitcha chani sindikudziwa afuna azipikisana ndi South Africa pachaso nkhaza zotani zodabwitsa nde kanali ka update chabe zikomo kwambiri.